Үйгізге яқшылық бәлі тілі қараушылар, бұғын бізім кенгесімізді ортақшылығы теді Ноғай Ел федералық автономиясының, басшысының орын басары Магомед Дайырович Сангилбаев. Күн яқшы болсын. Күн яқшы болсын. Магомед Дайырович, мне түнеуінлерде Архыз поселогында икон амалама ұзды, онда сөйлігі заманда бізде Ноғай Ел федералық культуралық автономиясының правлениесінің нелері, ағзалары дегенде, сонда расы біргесек сұраулар көтердіңіз, затлар көтерілділерді, кімлер бар еді онда, қади тамамлар соқтыңызды, затқа келдіңізді? Күн яқшы болсын, бәлі тері қараушылар, көптің замандан мен сізбен расқаниям. Сау болыңыз, бүгін мене маған сондай марат берді. Салған сұрауыңа айтқым келеді, бізім Ноғай Россияның мүлет мәдениетін федеральный структура автономиямыз бар. Со автономияның болды архизді Алюрде импансионатта жиынымыз. Йоғар советіміздің со жиыны мәнесі етілгені кеген заман өтпеге отчет бермеге и өліндіргенге көтере салай састағын. Біз сұраулардан басқа сұраулар салып, неге мәдені бізім со автономияға, членства кірістіп, яңға етілген культурный автономиялар северді Новый Уренгойдан и Норильскте. Магомед Дайырович, мне құрылтайға қайта келіп, ертен бір соң Аллах айтса сентябрь айында сіз құрылтай өзгеріп деп айттыңыз, сол құрылтайда қандай сұрауларды көтергіңіз келеді? Әлбетте, мне отчет еткен құлықтарды хабарлақсыз халыққа, ондан басқа да алдыдағы мұратлар, не заттар еткіңіз келеді, кімлер келікті сол құрылтайға, кімдер сақлайсызды? Біз отчет отчетно-выборные собрания мызды, съезды мызды. Бізім автономиямыздың мұратлардызды где-то 17-18 сентябрь айында көшірме соны сот сонда да сол архивде вот если бір затты помеха болып шықпаса мына білесіз көтеріңізді оңайсыз сөйле заман көп неге айт болмайды твердостігі потому что енді мына сақланамыз не маразданы неттік сол себептен көре мына требования правительства Роспотребнадзор правила которые бізге еткіз кірген сол мәнісімен біз неттік алдық норма представительства деп қайғыдырма дем болмау керек кім керек чтобы мына требованиялар соны шешпеді. Магомед Дайырович, мне федералық Ноғайлардың федералық мәдениет автономиясы құрылғаны 5 жыл болды, сұлып бар. Соғы көре, бұл автономия бізге, халқымызға, мүлетімізге не зат береді соңықтан айтсаңыз екен? Мына закон о национальных культурных автономиях, о, мне, дейді, первый затқа қарасын, 96-й жылдан басылып, со тема, спорва, что дает нам национально-культурная автономия. Зад перед. О, бізім, как раз бізім мүлетке етілген зад. Біз шашылғамы саулай дняға. И бізде бір бас болма керек. Икон, иконымыз сол саулай организацияларым, саулай сол нелеріміз арбір ауылда, арбір ерде болған нелер бір мұратпан яшағандай, еткендей. Арвар өзінші самостоятельный, біреуді бір нетпейді. Но біреу болмаға керек, бір неміз, центріміз сонда жиылып, қайтып етпей керек саулы. Со мұраттан арасын, о бізге міне прямо бізге яздылғандай болып, именно Ноғайларға. Басқа мүлетлерде міне өзлерінің республикалар бар, автономиялар, центрлер, онарды претендовать етеділер, етпеге, неде, басқа ерлерде, де
присутствует их меньшинство, там, значит, соманинтен. То есть, бізде, бізге ноғайларға о, как, бек керек зар. Онарды өзлерін автономиясы бар, йойтляқты, тілді йойтляқты, несті йойтляқты. А бізде бір манемен юрген, бір мұратпан түзілген құлықлар, о, басқа олады. Сон үшін бізге мұны не керек. Біз мұны сөйлі саған заманда, құрған заманда федеральный автономиямызды екі региональный болып, үші болып еткенік басында. Онысын бір кесек затлары юридически келіспей, нетпей, оны тады бірген қайтарау, тады етіп жиынлар, тады келістіріп, ну бір кесе үшіншісі соны амал көрметті и өзін этик затларын документлерін сой веремінен берметті қалылар за борту, как говорят. А мне Дагестан, мне Карачай, Черкесия, региональные национально-культурные автономии, бірге со жиынларды довести, это требования Минюста России тотырып, соны еттілер регистрировать это федеральный национальный. Саулай бізім Россияда 19 млет алған сонды федеральный болған. 168 млеттен, саулай болатан, 180 даже, бірген сайыстан, оның үшінден только 19-на берілген сонда федеральный автономия. Федеральный автономия, о структурированный организация ту, то есть несі басы науы, анар, нелер, просто біз единый пространство да, единый территория да, құлғыт бейгерек біз бір направлением, бір немен, манесмен. Региональныйлар, местныйлар, арвар өзін несінде, территориясында өзінің құлғыларын ет бейгерек. Халқпан сөйлімін ет бейгерек. Региональный орган, государственной власти, құлғытып, келсіп, нетіп, сұсы. Федеральный манесі біз контактировать етеміз, консультировать етеміз, не етеміз, бірге қосылып қолған етеміз федеральный структуралар ма. Бүгінгі күнде ноғай мүлеті тек бізім қыралымызда туыл, тыс қыраларда да көлем болады. Интернет арқалы не біз соңғы заманнарда олармен жиі қатынасамыз, танысамыз, байланыслар тұтамыз. Амына федералық бізім маданият автономиядың арқасымын не затлар етпе болақты, қаде байланыслар дейінді де яңыртпа болақты. Тыс қыралда көп ноғайлар. Қарасаң, саулай евразийский пространствода тыс қыралларда ноғайлар бар, біз білеміз қайқадыр мен керек. Соны арманды қатынаспа керек, ярдам етпе керек, тілді нетпе қайтармаға тілін, өзінің әдеттілерін, нелерін, терең арасаң ол бізге керек. Онармен связь со затларды етсек, Россияда аруты, Россияда ашляк. Анда қардашларымыз бізде мінді айтляк, біз білеміз ноғайлар Россияда яшайтану, бек миролюбивы, таңи адемлер, бек, ну, аңлайсы, со затларды, оны етпе, со затлар, о, недік, бұны федеральный, национально-культурный автономиясын құлығы. И нет это анымыз, икон зацаниямыз, мне все-таки мұнда етпе музей. Мультимедийный музей истории, культуры ногайского народа. Мне. Икон мрак. Икон сонда, котыр затты жиып. Мне біз, о, арбарымызды күн сайын доқиымыз. О, мне бір ашылық. Ноғайлардың анда бір затлары болады. Анда, мұнда, мұнда еді, надо изаты, историяның нам фрагменты, не бір. Мұна целостный представление бір болып көтір затты. Тереннен алып ноғайын сөйлі өйдіктің заманы бір ерде болғанда көтірі. Не видели. А біз білмесек, кімге ол ерде?
оның біз білдірмей керекпіз, не только балаларымызға, басқа мүлетлерге де білдірмей керекпіз. Бәлі теле қараушылар, сіз тыңладыңыз бізім кеңесуімізді, бұғын бізім беруімізді ортақшылығы әтті Ноғай ел федералық маданият автономиясының башысының орынбасары Магомед Дайырович Сынғлибаев. Мен болсам, сізбен аманыласамын, яқшылықпан алыңыз.